devagar. Não, devagar. Vamos. Devagar. Puxa! Devagar. Puxa! Devagar. Devagar. Fuz. Plat. Fuz. Plat. Zit. Fuz. Fuz. Zit, plat, zit, pus, pus, pus. Zit. Yep. Zit. Zit. Put. Yep. Zit. Put. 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 Devagar. Put. Fuz. Fuz. Plat. Segura esse pontinho. Plat. Fica no colo da mamãe. Ai. Segura, segura a fera. Aqui, gente. Fuz. Pac. Já. Já. Super gol. E o orelhinho aqui, ó. Querendo brincar. Pega ali, ó. Acha ali uma. Ali nele. Plats. Isso. Plats. Plats.